Kedai dan isi dia. Abu tu pecah. Kita ambil kali ini kutum lain mana? Oh, sentini kutum lain ni nangka. Seng sal kapang maromoi. Dalai depression kiklai jak tongka. Sengno borok thungi tongka. 2 বছর sekango thangnai 2 বছর sekango government etei kaisa notification nokharka aro phatar hasteo DLA tei B.Ed course khlainani bagai 2 বছর ni bagai advertisement rijaka a advertisement suijak tongo norong ni bagai tongnani sanani tei course fee abo totally government biar khlainai kheba tabo 1 বছর lai thangmani ulo jeng nukha 1 বছর ni borok sonomungsa sayon lai rekha kheba tabo borok sawo Sini government ni rang short ongi thangka rang kerei norok no seng salok nani aboni bagai norok rang mare nai scholarship ni rang mare nai 63,200 abno borok norok course fee rang rikhangke norok ni course complete nai yaba seng khe tak sini sanamu somona abono seng arang na rimania abno tei seng barban borok bai salaika phiaba borok tak bo sengna aboni a problem no solve khairi minia seng aboni solution nayo solve nayo tini abo thangai seng salainai sengno solve khairi nangthung sini 2 বছরni course je borok seng bai jona advertisement ni bani a advertisement haikino borok jona course complete khairi nangthung sini 2 বছরni joto nangmani khoros borok ri nangthung aboni sini san O jaga government ni dabu protikriya ta mana government bai tirbo mana or ni state government bai kok salai. State government by means seng minister ne arabo thangka welfare department thangka seng barban seng borok nar thangjak phiaba borok tabu jara jono o problem no solve khairi mani